Jo, tobe me churi mane tum ta ne dukan bondet pen aphi hem chedamjuilo. Anpar ke baji 1 apor phone nangkorilo. Pare dukan ne me chodetlo. Pare me chodetlo, konte kosonlo binlang. Rap un-edetlo si nangpulo he. Pare ne dak ke rong e, Men Rongpi arong, Chengbong, Ampothar. Te nangli laso aduk asai abang e ning matha abang ke dukan edo penta penan awai saren awar sai nangpilo. Jong non abang e ke matong ne kaidutlo. Pare non e kosonlo, pare choklem lang. Ko-an ba tangka? Dak ke komnai ta 1.5 lakh ke dopo. Dukan la? Dak ke pine gelamal, chowmein, fast food adukan. Nuksan abang ke pine lahai hormu lapen fridge, pare cup, haya sisa hormu ador so dor so. Pare machine mukha. Shyam Rongpi. Shyam Rongpi. Konat arong ha? Dak Chengbong, Men Rongpi arong. Kheroni kono? Kheroni Chengbong, Men Rongpi arong. Tapi nanglitum labangso aphuthak mane kethe keding aphan choningri ason do ma? Labang ke kethe keding aphan ta puthek thedetlo.